Nyabeta. Bono gaki abana bacha gotu ba batageti koabusa abana abaiseke abanene omochie ore omochafu chisobuti ase babegete gochia ebinyoni bia ogwesiberia ngochia babegete nkoeni bono ng'aki ngokora, omwana otanchandeti gaki aye tori omonene akogwenerete gokorora omochie oyo Mama tore gaki tiga namang'ana amange nyabete kwamotigete ekemambia iga abogete akairera abasani baye nabokire nochate iga iga nyuma ocha gontebia nyuma otige abusa ng'abusa tinkwabusa aro. Manya buna momaete inche nomochafu, bokong'u mboiyo. Nyabete nere oanchete. Nyabete aa namobundusete akayia, naye ntagete Igo nkobundusa oye. Igo mama ngwafundi, naki eki ngokorera okoba ngwangineti buya. Tiga ngine ango buna kwandererete. Oyi ninche okoiraneria ah! Gochia aria, kwenda huko. Tiga nintigare nkwabusa omochie oyo one nyome ase orabese buna omong'ina bw'ekanisa inche naende abang'ina bande abakisangi bagocha gotara banyore nindabete esobutisi, rigia esibe rigoika ogachwa nonya gochia. Enyomba y'abuso yaraba igoro kwabusa iga kwabusa omochie orabase kwamena ebibuyu basiarerete ing'eni iga. Sandurusie chimbeke gochia iga iga chigende gochia nyomba yaani abana ng'aki bono ngochaduga lakini mochie bono bagocha gonteba ng'a mbe omong'ina omochafu inche naye narenge omong'ina omorabu se. Bono gaki omochie oyo nocha koba omochafu ekero inche na omong'ina anyiborete abana abaiseke bare ababwenerete kondosia indabe se, igo nkumete ng'a ng'aki ngokora. Naki okwoga iga mama? Omwana one naye kware. Ninche mama yaani nakumirie naki riria nagotebia ngochande nkore egasi. Gaki omwana one ng'ai kwagenda baba? Naenda mwanti moino mama, naende nairana nanyora ebimwana para. Bimo nkoigwa omwana gete bikondangeria. Nabinyora inche ning'anchete abana nabarabwo mbang'anchete. Twagenda aro twachia korabera nabio rende twachia korachoka iga, lakini pole mama. Mbuya ase ogontebia pole, omanyete nyabeta, nkogotebia ase obwororo ekore bono omwana omonene. Omanyete omwana omotangi ka- ka- kabiokigwe gocha igoro omwana especially omwana omoiseke, iga akoba buna etaya. Bono aba bande bakonya korwa korwa inse gotira gotira, aba abake bagokorwa nyuma, bono naye okonya kobasoria, tari lasima onya kobatebereri, buna bono bitutu oroche bono iga akoboka, agotaruria ebinto biane magoro gocha igaa, chiubi oroche korwa nagachagete gosangereria oroche rigereria igaa, rigereria chikoni. Omochie oyo oroche buna bono nasangereire korwa nakarosete korwa, nabete one omaete bono aye nkoroche buna etaya, naende bono buna kwarenge omotang'ani kwaigorete ebisieri, ntagete ebisieri bionsi bigoke kogenda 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 egere omochie oyo oche komesa. Mama Ntagete oche koba buna tokumia, ore iga. tokumia, ko kondoche, manya omochie yaani okoraba abasani abwo bage bagocha, batebe kweri nobwate abana abaiseke. Ee inche bono nkumete nkware gosumbera, tiga naba abango barosinde. Bono naende egento eke etokwana ne chinsa, omanyete omwana omoiseke gokoboka korwa borere mambia nonya mama omino intwe emiaka yaito yakeire bono, gokoboka korwa borere okoraria ng'aki ero, ebitambaa ng'aki bire, chikoni ng'aki ere, neabusire, ebinto mbisibi, inche omong'ina nimboka nanyora ng'aki ase aya narabwate. Bono nyabete aye noroche na omwana. Bwe bw'ekorechi bono iga. Totebe omosani oyo ngogotara arenge mapema iga acha aiche arigererie naki, aa naikire mwabo nyabete omosani one. Oroche are konyora chiubi echi nyabete one ntamiokire na ababuriri bwango bwango buna inde omwoge, nyabete naye naroche kware gocha koba omwoge buna inche okora inche inde omwoge nkoboka ng'a kwa, naminyoka ng'a kwa kwa kwa, nabongi chiubi nabongi chiubi nabeka, natuguta gochia mogondo aria egeticha, ching'eni chinya komera tonya koria, tikora momaete ne ching'eni chikorerete. Aunty, bonareri, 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 eh. Oye, ndoche gwachire? Naki bono? Ng'a ng'ekanyi ndagokora. Omanyete ng'a nabatebi ngocha ore. Ee, nantomere efea. Nagotomera efea? Naki aki naki gwakeire iga riria kwarenge omonene omonene? Ake emechando nemenge buna aye, nchandegete. Aye torang'ere esaa eywo eye. Kwarachangamuka nonya nigo inche omanyete nagokire gokorora. Nonya inche nagokire buna aye. Nore yaani gaki iyee. Tokonyora nakomisa naigure buya buna gwachire. Okonyora lakini amatuko aria amaye gaki buna gwaka rora ebita. Inki osiberete kwansa nonya na egetambaa. Gaki naminyoka gocha emechando na emenge ngwetera. Igo ekwaimoka iga turi mbo. Ee naimoka igo nayeboa iga emechando na emenge. Nakobua naki gwachire iga chwara chwara. Ebagi yoka igo. Narora ng'iche. Rimo rioka buna gwatumirwe efare. Naimoka igo nonya ogoisibeti ng'oisibeti. Inki kere bono, omanyete korwa riria ogenda, inche nanye gokwana naye. Emechando nemenge buna aye ringoikera. Inki nabo ogokwana? Omanyete obobe bwao nobomo, okoenda gwakera pi. Kero bono shida yatokire buna bono iga, nari tori koeresa kende gionsi, kende Bono nkeiyo bono otari. nachire, nkobaeresa ande emechando ngoikera. Egobidi arorete ekiagera ase ekeire, omanyete nakororire iga, nonya nachangamoka omanyete na ogokomiss koria nagokire ng'a gwachire nabo nashtuka. But tiga bono egento ogokora, tokongana mang'ana aywo onsi totenene, toikaranse gochia iga aria, ong'erese. Sawa. Aya estori eye iga, ekero nanyebeka iga iga, nabo okonyesoa inde gochia ime. Otebi bono naki. Buna bono oroche omochie oyo ore omochafu iga, omanyete inse agogotebia ng'a genda obunduse bitutu egasi, bitutu omanyete buna narora are omoenenu agotaka gonsukuma na ebigokoro, nigo morarwane naende eriogi riche iga tintageti mochie one abana bakwoga moono igo eriogi. Igo nataka momanye ng'aki, aye ekero okoboka mambia, ngasi ki orabe gokoboka gwakora, nere ekero akoboka mambia, nere ngasi ki arabe okoboka ogokora, ekogera ere tochi kobeka eraini ng'a ng'aki omochie oyo okoba. Buna bono nyomba iga aria ochia korigereria amasakara aye nigo aturubanire gochia iga ebitabu biturubanire gochia eroom yaye chindoso chioka, agwo ngochia komogorera nte ng'a ng'a gose enyabeta ng'a ng'a nyabeta ate ebinto biaye akangemera gocha igaa, ng'a bono ekero ng'ite ng'a inche na omochanga. Mama gaki, agokong'aina ng'a ninche ninkore ebinto Kwanza buna ebi. koragende gochia nyomba agwo orara orararora ng'aki kwanza nyuma otara aye bitutu, ninchwe ngogocha. Tena gocha iga abana. Onyebete ngeike ase kongochi mono iga, momanyerane na mama. Karatiga ira ng'ora, inche na omoibori, naende omoibori agasikire korwa kare. Igo ntagete obwatie amachiko nkobatebia iga, igo ngokoboria iga, mwensi bono, ekero mokoboka maambia, ntagete mobangane ng'aki, inche nyabeta igo ndaboke nakore eke, na inche bitutu igo ndaboke nakore eke, egere tincha konya kominyoka na ekiabuso igaa. Mororore abana abaiseke, naende abaiseke korwa kare nabo bakarabirie omochie. Bono otagete mo- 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 motebe mobeke mobeke buna mosiore chest ng'aki inche bitutu nkoimoka nakora iga, na inche na inche na inche nyabete naimoka nakora iga. Egere emanye komanyereria ng'aki, ng'aki enka eye ebwenerete koba. Nabaire ribaga mokwane, teba egasi yao nteti mogano, teba egasi yane ng'aki inche mama ndaboke, nabusa, gose ndaboke nasibia chisani, naye otebe ndaboke nakore, aye na omoiseke bwe university baba, tindi gokoa mwerekeo, aye teba. Inche mama. Tiga naboka nasibie ebinto, nabusa ne ecompound. Gokonyora aro ng'a ebi bigundete, aro mbori mama. Gwasibia ebinto. Nabusa na isiko ecompound nabongia buya buya. Gwaonchoka na egesono Mochiororokana. gionsi goeta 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 goeta. Eyio yonsi eyio nyentigere. Mama ntaka ntari gokobisa, goicha inche mboke ekemama enyore echae ere iga nkonywa, okoba kare kotigara nyabete chinsa onya gosoka na abana, inche na nabusa ejikoni, inche iga abwo timbwati mochando. Karatiga nanyore ase oborema bore. Tenena babandigererie buya. Nyabete otebire iga araboke bwabusa, osibi ne chisani. Aye gwatebire oraboke kwanywa echae, bono echae ere ng'o orosie? Ntagete otebe egento okoboka okore, ntagete ontebie ng'a okoboka ochie koria, koria korokwo ntoraika ase okoria, ntagete egasi ekorakorekane ase aya ararabwo, nki orabe gogokora? Mama inche na omwana ase omochie oyo, lazima onyabete arakore egasi a make sure nanyure echae, magochaka gokora egasi. Inche tari ndachake gokora egasi inche nyore nonya echae morandoseri Igo tori tingokora. gokora kende bono iga. Tingokong'ina mama arose ninkore, bila konyora breakfast ready. Aye bono ekesi kiao giachire ase tata omino, ekero ararwe, mboro tata omino arwete iga agachia korigia chibesa, momocharete, iga akare iga aria nonya nanchete amaeti. Nabarageire inche omong'ina bieka rora buna momesete, rora buna otererete, rora buna ore buya baba omwana one, tata omino akeng'aterete korigia eschool fees. Bono aye ekesi kiao giatambokire giachire ase tata omino. Eh, tata, omong'ina. Mwana one. Mbuya ore? Nkonya amache aya tata narosire nsa, Eh. osung'unane negochia gokana gochia abwo ng'ina gochia abwo mwana iga. Ekwaigwa bobe gose? Ninyigwete bobe amagoro amache aya ndose naroseire nsa tata. Okora ng'a ng'are kwarure? Eh, korwa roche ng'are. Ng'ai bono mogocha mwachirocha? Gochia are gochia maate agwo are are iga egetiro ekenene. Araria? Roche. Are sana? Okorora ng'a mbono kwarure roche gose? Bono narure nkaransie nsang'anete omonto ankonye, ngokorora ngote ng'a tata otagonkosung'una amache agocha gokora oyone rende. Eh, inche nkaba oyo bw'omong'ina. Eh tata, korwa oibwe omong'ina bono oyone ore. Kiagera tindi obw'omong'ina, inche ngoeta narenge iga nkoenda ebinto biane gochia, bono naende ndosete. Kware gonkonya, kware gwancha, korende Eh. korakane, mang'ana taiyo. Abana bao nkai bare? Abana rende mbamanye ng'a nachire roche, Eh. sinaki nakoumera na oyonde. Eh eh, ekero gwasoa korwa nyomba, ngwasoka abana bare ororo, kwabatiga nyomba, kwamanya gosoa kwenda roche. Bono nabo Nyasae Mbare okobwatiga bakorwa otote, bamanye ng'aki mama ng'ai agenda gochia otebanire korwa mambia, omanye chinsa nakorora omanyete, gwachete kare. Obwo nogoteba ng'a abana bao mbaiyo bakwete bakaera? Bono mbaiyo ang'e, Eh. nchirie kando. Ah, aya aya aye bono ompimete. Eh, igo inche kwaganete? Okware gonkonya buna omwana one lakini Nindosete, nagoteba ng'aki indosete tingonyara pi. Taiyo tiga nganye onde ogocha Ah, nere nonya akonye. intati kogwa pi, ah, ndosete bobe pi. Tari komong'ana ayio.